Emang abang gak tahu di mari lagi ada acara? Makanya ada acara, makanya datang kemari, Bang. Bang kayu gelondongan kayu cendane pagoda kawat jaga bang kira besi. Maksudnya, Bang? Nih abang beserta rombongan dari mana mau kemana lewat kampung mari abang kudu permisi. Aja dia lewat kampung mari ayo mau rombongan kudu permisi, Bang. Kagak sembarangan, Bang. Bang, sebelumnya mau rombongan mau ucapin nih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, anteng-anteng anak ramat rame-rame dorongin pete. Maksudnya? Bang, ya datang sama rombongan dengan segala hormat, tolong abang terima dengan senang hati. Bang, masalah terima nggak terima itu soal gampang. Asal abang tahu, kalau makan buah kenari jangan abang telan sama biji-bijinya. Maksudnya, Bang? Nih abang beserta rombongan niat datang kemari. Ayo pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Emang abang belum dibilangin sama juragan abang maksud dan tujuan saya datang kemari mau ngapain? Kagak tahu, Bang. Buset deh. Bang, lu dengar baik-baik ya. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada tutup pula, ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran anak perawan yang ada di dalam, buat apa ya mas satu rombongan datang kemari? Buset, lantaran anak perawan. Bang, burung nuri terbang tinggi susah ditangkap. Nih abang Ipul datang kemari lantaran anak perawan. Emang di kampung ada yang tangkap, Bang? Buset, sembarangan, Bang, kalau ngomong. Udah habis kali di sana ya? Abang burung nuri jangan abang tangkap. Kalau ditangkap nanti dia mati. Di kampungan Bang Ipul bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran yang Lindia udah nyangkut di hati. Tuh. Udah nyangkut di hati. Sekarang gua tanya sama lu nih, ini yang Lydia, yang Lydia yang mana nih? Tetangga sebelah yang Lydia. Lucu busuk deh. Nopo ngejek yang Lydia juga. Tunggu, tunggu, gua konfirmasi ke juragan Yang gua dulu mana nih. lu ngancongnya? Jujur. Bang Ipul. Kemana-mana kali ngancongnya? Iya. Apa? Tempo hari ngancong kemari. Nama bapaknya siapa? Ya, anaknya Pak Iwan. Oh, kata-kata anaknya Bapak Iwan. Lah bener itu mah juragan gua. Oh, bener. Bang, abang kagak salah tanam hari-hari, tapi saya kagak ada lampunya. Nih abang sama Bang Iwan kagak salah datang kemari, tapi dia yang Lydia udah ada yang punya. Bujuk buset. Oh, jadi lu yang punya? Iya, Bang. Orang pantes tampang lu dapetin yang Lydia. Bang, Bujuk. dapetin dia. Udah ada yang punya, Bang, nih dia. Langkain dulu nih mayatnya nih. Ayo gimana lu udah ada yang punya tuh? Bang, cuk cuk kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Ipul yang ngajiin. Bos. Biar kata Neng Lindia udah ada yang punya, tetap hari ini bakal Bang Ipul yang jadiin. Buset, emang udah keras punyanya? Buset, dia udah tahu, Rim. Abang kagak tahu Bang Ipul punyanya udah keras. Kalau dia agak mati yang bunyinya. Buset, udah paten berarti ya. Buset, jangan ditanya kalau soal paten mah. Bang, jalan-jalan bayoran hati-hati jalannya licin. Maksudnya, Bang? Daripada niat lu semua kagak kesampean dia, lu pilih angkat kaki apa pilih batalin? Buset, kita jauh-jauh berangkat kaki suruh batalin. Angkat kaki, Bang. Pulang sana jauh-jauh. Angkat kaki. Oh, gua angkat kaki gua. Goblok jagoan kayak begini. Lah, buset ini. Pulang, maksudnya pulang. Buset kagak bisa. Bang, ibarat baju kepala basah. Masak nasi udah jadi bubur. Maksudnya? Biar kata yang berombongan sama Bang Ipul nanti bakalan tanah. Setapak kaki kagak bakalan mundur. Buset. Tetep Bang, ayo bekas mau masuk. Masuk mana lu? Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali apa kudu masaknya? Maksudnya, Bang? Gua punya palang pintu belum tentu izinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu syaratnya. Oh, jadi dapetin perawan mari kudu ada syarat-syaratnya, Bang. Agak sembarangan nih perawan istimewa. Wih, Mau main masuk aja lu. Kalau abang minta persyaratannya, abang dengar baik-baik. Bang, Metro Mini kena kasih mesin, panas-panas tetep Bang Ipul jalani. Maksudnya? Abang minta syarat apa? Tolong sebutin. Kita Monas Bang Ipul bawain. Buset. Keren juga lu Monas mau dibawain. Buset, buat Neng Lindia apa sih yang kagak? Iya, elah. Bang, kuda lumping dari Kerawang ke Dipin Mata cari menantu. Maksudnya? Eh, pasang kuping lo terang-terang, hadepin dulu jago gua satu persatu. Oh, jadi kau tuh ngadepin jago lu satu persatu, Bang? Agak sembarangan. Buset, Bang, anak monyet nyari kutunya di atas batu. Jangan kate ngerogohin kolam itu. Bom gue ikut jadi tahu. Buset, sakti lo bom diinget jadi Bom tahu. Banten. Ngapain lo di Banten? Kekunci nih berdua siarin. Kalau kotak amal kali ya. Udah sekarang gini aja, gue pengen liat lu pada punya mainan. Bujur. Bang, jalan Jombang, jalannya lurus. Gua jujuk belajar ngitung 1 tambah 1. Maksudnya? Kalau abang mau ngeliat ayam yang jurus nih, bakal ayam keluarin satu persatu. Mana coba gue pengen lihat lu keluarin. Cek bocah begini suruh main jurus. Bocah cungkring banget. Cungkring orangnya, Bang. Buset. Eh, Bang. Pergi ke pasar beli sawi, bawanya dipukul sama Kong Aji. Kalau pengen tahu anak Betawi, nih gua kasih lihat pukulannya. Lu kayak ceritanya lu. Tawaran lu apa? Ini nggak boleh ini. Kita dorong nggak ada, Bi. Cepet aja, bocah ini. Babanya. Burung irian, burung cendrasih, cendrawasih. Cukup sekian, terima kasih. Ambil buat lo. Iya. Oh, kalau Sawer. alhamdulillah, wa syukurillah kalau ada yang biruan lah. Nah. Mana bang itu jagoan lo? Lu keluarin jagoan lo. Warin, Bi. Masih dipungutin baik. Saweran udah lu paling getol. Eh bang, lu tahu dalamnya rawa? Pasti lu tahu kali semana. Maksudnya? Kalau abang pengen lihat yang nama Jawara, ayo tunjukin sedikit punya permainan. Coba dah lu keluarin. Nah, gua copot ya tadi ya. Nah, udah warin terus aja ini bagian gua ya. Tuh, bagian gua lagi. Nah, yang banyak banyak. Jagoan lu lemot banget, as madang kangkung. Ya. Belum tidur. Buset dah. Gimana? Mana sekarang jagoan lu? Buset. Buset pok ame-ame, belalang kopo-kopo. Teprok dah biar rame. Jagoan lu sini gua adu. Bang, yang kemarin gua ajarin. Kalau nantangin gua, Lu Bang. gua nantangin lu. Bang, ini tangan gua, Bang. Gua tahu. Ini tangan gua jarinya ada 5. Iya, gua ada tahu. Jempol, ada jari manis. Maksudnya? Nah, tangan lu gua terima. Kalau gua tambol dia nangis. Kayak bocah kemarin lu lihat. Buset. Bang belarak sih kayak jate, belaraknya gua beli di bambu apus. Bergerak lu gua bikin mati, kagak bergerak gua bikin mampus. Serba salah kita. Aduh. Selingkuhan lu gimana? Buat gua bae. Emang Kenapa? jajan es kemong, paling enak jajan es kemong isinya ketan hitam. Lu Maksudnya? jangan banyak ngomong biar kita berantem. Aja dulu ngajak berantem gua, Ayo. ngajak berkelahi gua. Ayo. Bang, di sini gardo, di sono gardo, pukul tong tong kayak cerme. Bang, lu mau gua minum dado biar kita ditonton rame-rame. Oke. Bye. Habisin, jangan kasih masuk. Masalahnya mantan gue ini ya. Iya, nggak sembarangan dia mantan gue main dijadiin aja. Habisin banget. Hey, hey, hey. Bah, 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 bah. Jangan boleh juga. Ayo terus habisin. Pakak aja palanya. Buset dah. Habisin. Kata kalian habisin. Bang, tuh, ntar lu. Udah lu dateng aja diem-diem. Anak lu aman, nang aja tuh, anak lu. Oke, anak lu aman, nang aja. Ada BPJS kan ya, Tom? Ayo, lo. Jangan kasih masuk, Bang Nas. Tolong, Pak. Mana sabar ini orang? Tolong. Hey, hey, hey. Bah, bah. Bah, bah. Hey, sah. Hey, bah. Bah, bah. Jagoan keras juga. Buset dah. Lu MC juga, main juga. Gua capek nih. Double job. Bayarannya sama semua. Tuh. Wah, baju-baju yang ikut dia. Beran guru, beran. Ayo nih, jagoan lu nih. Mau gua balikin jagoan lu. Wes. Aduh. Mana sih kalau? Kalau gua lemes menyemplak malam. Mana bang? Ada lagi nang. Lu keluarin dah boro-boro. Bre, habisin bre. Nang. Mana jawaban lu? Gua bang! Lu nggak takut! Bebek lu gua pengen pecah-pecah! Mau lu sariawan! Semua kali! Susah buang air besar! Kagak bisa ngedem lo. Mampus lu. Awas ya. Gak enak. Jadi lu lawan gua bang! Jelas bang. Lu kagak takut! Kagak. Kemarin di Sukabumi! Gua sih yang dijatuhin bang! Ah, Pak, pembalasan dendam. Wah ini gua balas! Iyalah. Dia baru menang sekali! Buset, sombong amat nih bocah. Emang lu menang berapa kali? Malu sampe WA gua. Rim, kasih apa? Si Rapli sekali-sekali mah menang. Ya, gua saya kasih. Di Sukabumi gua kasih. Hari ini mah orang bisa. Gua mau nganterin Bang Ipul mau duduk di bangku persalinan. Bukan sunatan ya. Persalinan, kelahiran, pelaminan. Oh, gua kasih duduk di pelaminan, Bang. Oh jadi abang palang pintunya. Gua palang pintunya. Abang palang dadanya. Gua palang dadanya. Mau abang palang pintu palang dada, ayah patah-patahin bang. Buset, sakit. Abang kagak tahu, ayah jawara yang kagak pernah dikalahin. Orang udah tahu. Iya sih kalah mulu. Bang Kembang sepatu merah jambu robek satu tolong abang jahitin. Gua tahu di sini lu jago nomor satu. Hari ini gua habisin. Hei. Habisin bre. Suruh pulang aja lo. Oh, udah aja lo. Berantem dulu. Ayo, kok ame-ame, pada lari, pada lari. Masalah duit kita jadi temen dulu nih, kita berantem lagi. Oh begitu. Nah, lanjutin. Hei, Iya. Lu masih berantem. Ngapain mundur-mundur kemari? Lu di sono. Lu juga bego lagi orang di sebelah sini. Lu udah takut sama gua? Kagak bang. Gua lama di Banten. Ngapain? Nyok, pokoknya bego, bego. Maling ayam dia sono. Tadi dia main muter-muter. Gak apa-apa gua mau istirahat capek juga. Lu mau lihat yang aslinya? Nih, gua potong. Tuh, Gua potong. Mempan, lu lihat. Itu kembali goblok jawara lu doang ini, kamu begini. Kali. Kan dulu gua di Banten kekunci sama dia. Gua ngapain lulus. Pantes ilmu lu setengah-setengah. Lu pengen lihat yang aslinya? Coba. Buset, ini yang tajamnya. Iya. Tuh. Ayo. Tuh, Lu berani sama gua? lihat. Hah? Weh, bang gua nyerah. Gampang amat maksudnya. Lanjut, terus lagi gila kali. Musik. Nah, ini gedean nih, ini gedean, ini gedean. Datar bagi gua. Orang masuk angin ini. Buset dah. Hei. Tuh, Wah, mana ada lagi? Hah? kudu kita keroyok aja kayaknya ini ya. Coba. Tenang bang, masih ada lagi, lu gak bakal bisa masuk. Ini mantan gua, masalahnya sampai kapan gak bakal gua pertahanin. Buset jadi lu keras nih. Buset. Buset dah. Dan kita keroyok aja deh bertiga. Set gua juga MC main juga ini. Lu maju lagi. Gua ngap. Gua maju. Iya, habisin dah. Buset deh. Buru-buru. Nih terakhir nih, kalau sampai ini kalah juga, gua bakal nyerah dah. Bener lu janji lu ya. Ya. Ini lu kalah, gua sama Bang Ipul sama rombongan masuk ke dalam. Tapi tidak semudah itu, Ferguson. Ini masalah gua masalahnya. Saya bang ikan bawal dalam kali. Abang jual terpaksa ini. Bintang sawan-awan. Bang Ipul hitung satu persatu. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih Bang Ipul yang bakal ngadepin. Maju Bang Ipul. Oh, maju. Lah masa gua juga? Lu batu apa? Berarti Lah. kasihan katanya baju putih kotor. Iya bener. Ntar kalau itu udah padu Rin. Buset Ambil. gua juga. Ya, udah dapat tangan tadi dari juragan. Dobrak terus. Kita gebukin abang. Musik dong. Ya semangat. Titanic, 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 Titanic. Go, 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 go. Wah, itu mah jatuh. Oh, keras juga ya. Was, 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 was. Tuh. Oh Bang Ipul, gua jagain bang. Hari ini kita masuk. Gua udah ditolongin. Udah masuk. Bang, mangga bukan sembarang mangga. Gue satu tolong pentingin. Maksudnya? Ini air bangga bukan sembarang bangga. Emang yang begini yang diharap-harapin calonnya ini. Oh, jadi ayo Bang Ipul sama rombongan udah boleh masuk, Bang. Udah pokoknya udah boleh masuk dah. Alhamdulillah. Sebelum Bang Ipul masuk nih ada amanah dari saya nih. Iya. Kalau pengen cepet-cepet punya anak ya. Kasih paham bang. Bang paling enak makan lepet. Ke taman kanak-kanak memberi keripik kentang. Bang Ipul apa siapa? Bang Ipul kalau pengen cepet-cepet punya anak sering-sering tidur celentang. Iya. Juga. Ya udah, nggak masalah Bang. Selamat datang kami ucapkan kepada keluarga besar calon pengantin pria, yaitu keluarga besar Bapak Masri dan Ibu Mintarsih. Semoga rahmat kasih sayang Allah menyertai Bapak Ibu beserta rombongan. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa syukur tak terhingga kepada Allah Subhanahu Gimana? wa Ta'ala Kata hari ini? karena pada hari ini Oh ya, jangan lupa subscribe di sini deh. Kita Ya. semua dapat hadir Ya, oke. untuk menyaksikan acara ijab kabulnya Ananda India Dwi Herawati dengan Ananda Saiful Aswadi. Belakang loh. Namun sebelum prosesi acara akad nikah, mari kita sama-sama saksikan pengalungan bunga calon mempelai pria oleh ibu calon mempelai. Kata hari ini? Capek. Capek. Emang kan latihan? Belum tidur. Oh, belum tidur. Bang Karim? Capek juga. Oh iya, ambil. Ambil. Ambil aja. Sekantong dah. Ya. Kameramen. Kameramen capek juga emang harus nomprokin duit doang nggak? Ah, gua belum guling-gulingan tadi itu ya. San, Jaka ora ada Jaka sih. San udah tuh, tunas. Nggak mau deh. Kata-kata Bang hari ini, Bang. Hari ini pokoknya membantu itunya luar biasa. Ya. Buat Bang Lele. Oke, pokoknya lah gerah juga ini kita. Ya. Ini dia nih. Buat pelantara gimana? Pelantara. Ya, ini nih pelantara kita nih. WO kita WO nih. Akul pokoknya akul. Akul. Alhamdulillah kita main di sini dapat saweran 2 juta. Mitra tapi. 2 juta. Jangan pada buru-buru pulang kan. Nah, nih. Top.